She's dancing in a field, a flower in her hair. Sitting on my tailgate, I can't help but stare. Summer sun is shining on her tan skin. I can feel her love blow like the wind. Yes, I can. We head out to the lake, feet hanging off the dock, and talking everything, sharing every little thought. We take a dip in the water as the sun sit on down. There ain't nothing like her wet hair and a cricket sound. It's a glass of wine to keep her sane. I love the sound of her full name. Natural Southern beauty, can't explain what it does to me. She's everything in my whole world. That's my forever girl. I ain't no Patrick Swayze. My old boots never danced on air, never walked with a swag, looking sharp as a tack, lit up like Times Square. Who's that guy with a big old smile as wide as the Rio Grande? Oh, with you, I am. Strong as an oak, soft like leather, high as a pine and light as a feather. The same old boy, but a whole lot better whenever you're holding my hand. I used to poke fun at them punch-drunk lovers. I never thought I'd be that man. Oh, but with you, I am. Oh, baby, with you, I am. Salam sejahtera bagi kita semua. Ya'ahowu. Sekali lagi, ya'ahowu. Selamat siang dan selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Ibu sekalian yang hadir di Gedung Wisma Sangihe dalam acara resepsi pernikahan Betty Yolanda Christina Dawala, ahli madya, rekam medik, putri dari Bapak Adrianus Dawala dan Ibu Sri Wahyuni, dengan Kurniawan Harefa, sarjana ekonomi, putra dari Bapak Yuniaro Harefa dan Ibu Sigati Harefa almarhum. Sungguh merupakan kebahagiaan bagi kita semua dan terlebih keluarga besar dari kedua mempelai. Karena hari ini Bapak dan Ibu sekalian berkenan hadir dalam pernikahan kudus Betty Yolanda dan Kurni Harefa. Hadirin yang berbahagia, sesaat lagi kita akan menyambut kedua mempelai melangkah menuju singgasana pelaminan. Karenanya, marilah kita satukan pandangan dan kita sambut kehadiran kedua mempelai, Betty Yolanda Christina Dawala dan Kurniawan Harefa. Hadirin yang berbahagia, kedua mempelai akan memasuki ruangan, kami mohon untuk berdiri. Dalam pelutan busana adat Nias, kedua mempelai tampak anggun bercahaya dan terpancar senyum. dan kebahagiaan untuk menjalani kehidupan berumah tangga. Pancaran wajah kedua mempelai, Betty Yolanda Christina Gabel dan Kurniawan Harefa. Hadirin yang berbahagia, mengiringi perjalanan kedua mempelai menuju singgasana pelaminan akan didampingi oleh kedua orang tua dan seluruh keluarga besar. Senyum senantiasa terukir dari ibunda dan ayahanda menandakan sang buah hati mereka membuka lembaran baru dalam membentuk keluarga baru. Kepada kedua mempelai, waktu dan tempat kami persilakan. Nanti akan kita saksikan tari sekapur sirih dari Sanggar Imuri Kabupaten Nias. Bapak Ibu, kami mohon untuk duduk kembali. Hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan tari sekapur sirih dari Sanggar Imuri Kabupaten Nias. Kepada adik-adik kami, kami persilakan. Tari Sekapur Sirih, mari kita beri tepuk tangan yang meriah. Kami ucapkan terima kasih. Bapak, Ibu, dan hadirin sekalian, acara selanjutnya kami berikan kepada Bapak Ama Farid Dawali. Kepada Bapak kami persilakan. Salam sejahtera bagi kita semua. Ya'ahowu. Shalom. Ta'andrö saohagölö tasuno Lowalangi no irege tola owulo orahu ita ba zi mane inötö, ba börö da'ö ena'ö mobawa lala halöŵö nifaluada ba zi ma'ökhö andre, da mabaso khöda tata tertib acara pernikahan atas nama Kurniawan Harefa SE dan Betty Yohana Kristina Dawölö AMD RMIK, Sabtu, 12 Februari 22. Sara, kata pengantar oleh pemandu acara. Si dua, sinunö mangandrö si fao renungan singkat ni'olohesi Bapak Pendeta Gereja Gedi. Si tölu, li famaehagö moroi ba zoboto, da'e dania nifa'ema zatuama Bapak Ama Bobi Dawölö. Si öfa, li fanema'ö ma sambutan si föföna moroi ba dalifusö mafefu, da'a dania ni'olohesi zatuama Bapak Ama Doti Dawölö. Bagian B, moroi ba bawusu atau paman dari Jambi. Bagian C, moroi khö satua matua, moroi ba Teluk Belukar. Aefa da'ö moroi ba dalifusö si sara lala sohu. Aefa da'ö mewakili para undangan. Si siwa, pemberian ucapan selamat kepada kedua mempelai. Si fulu, maina moroi ba zowatö inönö tobe. Si felezara, huhuo zatua Baragare ma fangai huhuo. Si felendrua, möi yomo Nuhu atau mangandrö. Si feletölu, fame'e tou ono nihalö. Si fele'öfa, ngona mböwö. Felelima, fehede fanou'ö ono nihalö moroi ba zatua ni'owalu. Fele'önö, fehede fanema'ö moroi ba zatua zangowalu. Felewitu, famatörö töi mbene'ö. Felewalu, fehede fangandrö saohagölö. Felesiwa, sinunö fangandrö fangasiwai, da'a dania ni'olohesi moroi ba Dome. Si 20, bubar. Bahwa si dua 2022, pemandu acara Everius Dawölö, satua hada Bapak Ama Bobi Dawölö, diketahui oleh Bapak Kepala Desa Teluk Belukar. Si manö wa lala halöŵö zi tola tafalua ba wa'owuloda ba zi ma'ökhö andre. Ena'ö mobawa lala halöŵö, ena'ö tabörögö kata pengantar dan tanggap sedang berlangsung. Si dua, sinunö fangandrö si fao renungan singkat, da'e nifa'ema zatuama Bapak Pendeta Gereja Gedi, khö zatuama mabe ginötö. Terima kasih kesempatan telah diberikan bagi kami untuk melakukan ibadah kita pada siang hari ini. Dan marilah kita mengangkat lagu penyembahan, Bapa, Engkau Sungguh Baik. yang mengasihi kami di dalam nama Yesus. Kami bersyukur dan berterima kasih pada-Mu pada siang hari ini, karena segala pertolongan yang telah Kau berikan bagi kami, di mana dari rumah kami masing-masing, sehingga Kau himpunkan kami di tempat ini untuk bersekutu di dalam doa dan bersatu di dalam iman. Terima kasih, Tuhan Yesus. Sebenarnya kami tidak layak menerima ini semua, karena kami tahu bahwa kami adalah hamba yang tak berguna dan pun yang tidak berarti. Namun Engkau begitu baik, sehingga Engkau memberikan kekuatan bagi kami pada siang hari ini. Dan pada saat ini, Tuhan Yesus, sebagaimana Engkau mengetahui kerinduan kami, di mana saudara kami Kurnia dan Betty Yolanda Christina, hari ini mereka akan membentuk rumah tangga yang baru di hadapan-Mu. Dan kami mohon kepada-Mu, Tuhan Yesus, supaya Engkau hadir di tengah-tengah kami di dalam hal merenungkan firman-Mu, supaya benih firman yang Kau taburkan ini menjadi penerang di dalam kehidupan kami setiap saat dan bahkan sampai selama-lamanya. Segala kuasa roh jahat, roh udara, kuasa iblis yang mengganggu, membinasakan, mencelakai kami, kami perintahkan saat ini dalam nama Yesus Kristus, dalam nama Yesus Kristus, ini semua tidak berkuasa lagi di tempat ini. Sehingga pada saat ini surga, suasana surga tetap Kau jadikan bagi kami pada saat ini, supaya kami dapat mendengar suara-Mu dengan benar. Demikian juga milik-Mu yang menyampaikan firman. Urapilah kami dengan lidah-lidah api surgawi, sehingga firman yang kami taburkan ini tidak pernah kembali dengan sia-sia. Terima kasih, Bapa di surga. Berbicara kepada kami pada saat ini. Kami semua anak-anak-Mu merindukan sabda-Mu. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur kepada Bapa. Haleluya, Yesus. Haleluya. Amin. Da tarenungkan khöda daroma li ba zi ma'ökhö andre, nihalöda moroi ba zura Yohane faza 2, sura Yohane faza 2 ayat 1 ofeta 10. Judulnya Perkawinan di Kana. Pada hari ketiga ada perkawinan di Kana yang di Galilea, dan ibu Yesus ada di sana, ada di situ. Yesus dan murid-murid-Nya diundang juga ke perkawinan itu. Ketika mereka kekurangan anggur, ibu Yesus berkata kepada-Nya, "Mereka kehabisan anggur." Kata Yesus kepadanya, "Mau apakah engkau daripada-Ku, Ibu? Saat-Ku belum tiba." Tetapi ibu Yesus berkata kepada pelayan-pelayan, "Apa yang dikatakan kepadamu, buatlah itu." Di situ ada enam tempayan yang disediakan untuk pembasuhan menurut adat orang Yahudi, masing-masing isinya dua tiga buyung. Yesus berkata kepada pelayan-pelayan itu, "Isilah tempayan-tempayan itu penuh dengan air." Dan mereka pun mengisinya sampai penuh. Lalu kata Yesus kepada mereka, "Sekarang cedoklah dan bawalah kepada pemimpin pesta." Lalu mereka pun membawanya. Setelah pemimpin pesta itu mengecap air yang telah menjadi anggur itu, dan ia tidak tahu dari mana datangnya, tetapi pelayan-pelayan yang mencedok air itu mengetahuinya. Ia memanggil mempelai laki-laki dan berkata kepadanya, "Setiap orang menghidangkan anggur yang baik dahulu, dan sesudah orang puas minum, barulah yang kurang baik. Akan tetapi, engkau menyimpan anggur yang baik sampai sekarang." Saudara-saudara kekasih di dalam nama Yesus, di dalam firman yang telah kita bacakan dari Yohanes pasal 2 ayat 1 sampai 10. Dan di sini kita melihat tadi ada sebuah pesta pernikahan di Kana atau di Galilea. Dan pada saat itu, orang yang punya pesta mengundang semua orang yang datang di situ, baik juga Maria, dan demikian juga Yesus bersama murid-muridnya. Dan pada saat itu, saudara-saudara terkasih, Maria melihat situasi. ya mungkin karena banyak orang yang datang. Sehingga mereka kehabisan angin. Tetapi pada saat itu, saudara-saudara kekasih, Maria melihat dan mendengar apa yang terjadi di tengah-tengah pesta tersebut. Lalu dengan penuh sukacita, dia bangun dari tempat tidurnya dan dia datang kepada Yesus dan mengatakan kepadanya, "Mereka kehabisan anggur." Lalu kata Yesus kepadanya, "Mau apa aku padamu? Mau apa kamu kepadaku, Ibu? Saatku belum tiba." Saya tidak tahu pada saat sementara, saudara kekasih, Maria yang pergi dan datang kepada para pelayan yang melayani minuman pada saat itu. Dan dia mengatakan kepada mereka, "Kalau ada yang dikatakan padamu, buat." Lalu dia pergi ke tempat duduknya pada awal. Dan oleh karena itu Tuhan Yesus selalu mengasihi mereka. Sebenarnya Yesus diundang di sana hanya sebagai undangan. Kita tahu kalau sebagai undangan, ya duduk saja di situ. Tetapi mereka tidak tahu sebenarnya apa yang harus dilakukan Yesus di dalam kekurangan mereka ini. Oleh karena itu, saudara kekasih dalam nama Yesus, marilah kita merenungkan firman ini. Mari kita ambil di dalam kehidupan kita, supaya kita diubahkan, supaya berkat mengalir dalam kita. Mulai dari saat ini, lebih kepada anak kami yang membentuk rumah tangga baru pada hari ini, supaya kuasa Yesus bekerja untuk menuntun kita kepada hidup yang kekal, supaya keselamatan itu menjadi milik kita bersama-sama. Saudara-saudara kekasih, demikianlah firman yang boleh kami sampaikan pada hari ini, dan biarlah dengan kuasa Roh Kudus menyertai dan memelihara kita bersama-sama. Mari kita berdoa. Bapa di dalam surga yang mengasihi kami di dalam nama Yesus, kami mengucap syukur dan terima kasih pada-Mu pada siang hari ini, karena Engkau telah menjamu kami melalui firman-Mu yang telah terjadi di pesta di Kana di Galilea, dan sehingga menjadi kekuatan kami hingga pada saat ini, yang membawa kami pada kedamaian, yang menuntun keluarga yang baru dibentuk pada hari ini, agar mereka mendapat sukacita dan sejahtera sampai selama-lamanya. Tolonglah kedua anak kami ini, Tuhan Yesus, dan berkati masa depan mereka, supaya hidup yang penuh dengan kemenangan mereka dapat meraih di dalam kasih-Mu, mulai dari saat ini sampai pada kesudahannya. Jangan tinggalkan kedua yatim piatu, mulai dari saat ini, supaya Engkau memberkati mereka. Di dalam nama Yesus, kami berdoa dan bersyukur kepada Bapa. Haleluya, haleluya. Amin. Saohagölö sinunö fangandrö si fao renungan singkat, ni'omasi'ö zatuama Bapak Pendeta, töra-töra daroma li Lowalangi si no ifasugi ba dödöda, hewisa wamalua falöŵa ba kala me luo no. Mudah-mudahan ba zi ma'ökhö ifahowu'ö ita So'aya, fefu zo'amböta, tola ibönökhi. Amin. Saohagölö. Iada'e tatohugö acarada, ya'ia da'ö nomor tölu, famaehagö moroi khö zoboto nifa'ema zatuama Bapa Ama Bobin Daböl. U'owai ita fefu, ya'ahowu. Abu Ibu Ali, ya'ahowu. Sama tetap ya, benar-benar mau masuk ke dalam Lowalangi harus semangat. Hiza ba li fanema'ö andre, kanulangi, ba li famaehagö, waktu kedua, ena'ö famaboto ba dödöda. Ya'ita ua si dopo banua, ma tobe sobatö. Si no sa'ae tabörötaigö lala huhuo. He ya'aga ira talifusögu si so ba lala Sarasowu, ya, ma ya'aga mado dawölö. Ba si manö göi ndra satuama samorasi ya'aga, ba Mane Lahumama Toharefa ba banua Sarahili, Hili Bogorora. Yang dikomandokan oleh Bapak Ama Oti dan Ama Yeti dan Ama Fuji. Dan disenter langsung oleh Bapak Bayanti, walaupun lebih lama di Dumai sana, tapi tetap dipantau. Apa terang, mana mau Bapak itu mengabulkan, tefu, jauh. Saohagölö li famaehagö moroi khö zatuama, ba iada'a tatohugö da'ö li fanema'ö. Si föföna da'e moroi ba dalifusö ma'afefu, nifa'ema zatuama Bapak Ama Dorti Daböl khö zatuama Mabedi. Saohagölö ginötö si no latehegö khöma. Ba fatua lö mafa'ema si sambua fehede, ma'owai ita fefu Ya'ahowu. Salom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saohagölö. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, me no Ia mohalögö khöda ginötö si sökhi zamösana, no Idozi owulo ita ba nahia andre, ba wamalua halöŵö tanö bözi sökhi, si no sa'ae tarongo mege ba li famaehagö, wamawa ira onoda si darua niha, edöna membentuk keluarga yang baru. Ba da'e no ofeta ba wahasara dödö kedua belah pihak orang tua, he pihak laki-laki, ba tentu pihak perempuan. Hiza, me iduna-duna khöma lala halöŵö andre talifusöma Ama Jeni, wamawa so zi möi famakhai fatanö bözi sökhi, ya'ia talifusöma Ama Yati ba Ina Yati. Pada saat itu masih belum almarhum dalifusöma Ina Nati me labörötaigö lala halöŵö andre. Ba hiza me marongo wa tenga göi niha bö'ö, no tohöna fatalifusö ita, ndra talifusö andre Ama Yati ba tentu keluarga si bohou. Ba tentu me no halöŵö si sökhi da'e, ba ya'aga talifusö tenga ba latu si fabörö ba ndra'aga. Tentu maböbö wa'asara dödö si no mu'ohe ba lala, si no mufadunö-dunö. Omuso dödöma, ya, da'e mungkin na ba böröta mena'ö lamane me no tohöna fatalifusö, lafadunö-dunö satua ba ginötö miföna dania ba ndraono ba tafakhai danö bözi sökhi. Tentu lö hadöi pemikiran sejauh da'ö. Tapi da'e nitehe Lowalangi. Tefakhai ita mangawuli, ena'ö lö aetu zinali wa'atalifusöta, me no tohöna fatalifusö ita ba zi lalö. Andrö börö da'ö khö ndra onoma si darua niha yang membentuk keluarga yang baru harus mengerti ami nogu. Bahwa kalian dipertemukan sampai dengan hari ini bukan karena dipertemukan oleh manusia, tapi kalian dipertemukan oleh Tuhan. Kalian bertemu, saling menyayangi, saling mencintai, sehingga fa'omasimi da'ö aetu ba halöŵö zatua. Omuso dödö zatua, ba omuso göi dödö Lowalangi. Hiza, ba zi ma'ökhö andre kan, lia disaksikan oleh zi ha'uga nasi. Ba me no fa'omasi faoma fatambai, ba hiza nogu ba wo jalankan kehidupan ke depan. Tentu tidak semudah membalik telapak tangan. Tentu oya bale, oya kirikil-kirikil. Tentu itu adalah dijalani dengan baik. Ada kekurangan, kelebihan satu dengan yang lain, itu harus diterima. Ya, kekurangan atau kelebihan Kurniawan harus diterima oleh anak kami Yolanda. Dan begitu sebaliknya, kekurangan Yolanda diterima oleh Kurniawan. Jangan nanti ke depan, "Oh, kalau sudah kutahu begini, tak usah." Oh, tidak boleh. Kalau sudah disatukan oleh Tuhan, tidak boleh diceraikan oleh siapa pun. Oleh karena itu, di dalam menjalankan kehidupan ke depan, andalkan Tuhan, anak kami berdua. Dan jangan andalkan orang tua, jangan libatkan orang tua. Karena orang tua itu bukan solusi. Karena pandangan orang tua nanti beda. Tapi Tuhanlah yang diandalkan di dalam keluarga Anda. Itulah himbauan nifa'emama ya'aga ira satuami. Möi ndra'aga ba liŵa talifusö. Fao dödöma. Ba lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre. Da ta'osara'ö dödöda, ya'ita si ha'uga piha. Ena'ö owua-wua dödöda, ba tentu iraonoda si darua niha owua-wua dödöda. Si manö wehede, fanema'ö moroi khöma, ato töra nifa'emama ma'arö wa'ebolo dödö. Ba ma'owai ita fefu, Ya'ahowu! Salam! Iada'a tatohugö nifanema'ö si famene-mene moroi khöra tua, da'e moroi ba Tölu Keluka, khöra satuama ba Be Ginötö. Lau, fatua lö mafa'ema si sambua fehede, ba si föföna ma'owai ita, Ya'ahowu. Ta'andrö saohagölö khö Lowalangida si so ba zorugo yaŵa. No tola orahu orudu ita ba nahia andre ba zi mane falaŵa luo. Walaupun ya'ita mege oi zara tatörö lalada samösa-mösa, dan oi so zara so banuada samösa-mösa, lö hadöi-hadöi ia khöda ba lala irege tola orahu ita ba ruangan andre. No ta'ohahau bersama hadia dania orahu owulo ita ba zi ma'ökhö andre. No mege tarongo li famaehagö moroi ba zoboto, wa bahwasanya famalua falöŵa si darua niha onoda Ma'uwuma Kurniawan Harefa dan Betty Yolanda Damölö. Ya'ita fefu sowulo andre, da tasaksikan bersama hadia nifalua ma'ökhö andre. Ba töra-töra khö ndraono bene'öma, samalua ma'ökhö andre, keluarga besar Mado Damölö, bua wasara dödömi, ya'ami si fatalifusö mafefu, ya'aga ira sibayami senang ndra'aga wamondrondrongo. Ba irege ya'aga ira sibayami, no so ndra'aga fönami ba zi ma'ökhö andre. Owua-wua dödöma göi ba wosaksikan famalua falöŵa onoda andre. Ya'aga sibayami tua moroi ba ndraono andre, mamane wanguma'ö lima, madukung da'ö dan ha sara dödöma. Lala halöŵö ma'ökhö andre, hadia manö ibörötaigö mege no acara ba irege awai dania ia mengikuti sesuai dengan acara. Khö ndraonoma si darua niha Kurniawan dan Betty Yolanda. Ita fefu, ya'ahowu. Ba iada'e, Tatohugö li fanema'ö mewakili talifusö si sara lala sowu. Da'e mabe'e ginötö khöra satuama. Ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, wa no urahori ita ma'ökhö andre. Ba no ta'ila, ba no tarongo fefu hadia danö ba hadia guna. Ya'ia da'ö ba wamalua tanö zi sökhi si no mufadunö-dunö barö zinanö. Ba faduhu dödögu, atö soprosasi khö ita ma'ökhö. No sa'ae isetujui agama me no hekari. Ba no isetujui pemerintah. Setujui na bale adat. Talifusö. Da'ö no prestasi khö ma'ökhö andre. Wa halöŵö si sökhi nifalua. Loya ema ma'ema mege huhuo andre, ada boleh lau-lau kiri kita. Hulö si manö ndrege ba mananu böi, fuli wowai ba fefu. Ya'ahowu. Ba eda'a li fanema'ö sufuria, da'ö moroi ba kaoniwa ba undangan, si fao mene-mene, da'a nifa'ema zatuama Bapak Kapolsek Gunungsitoli. Alua khö zatuama, abe ginötö. Ini penting ini, ya. Hadia börö, masing-masing ira andre so masalah. I'otarai wa ebe-ebe ira, dan mungkin yang sangat saya kenal si Dede inilah. Waktu saya di Dumai, saya masih tugas di Polres Dumai, Dede ini masih SMA, ya, kelas 1, kelas 2, kelas 3. Jadi foto ndra'o, oya manö kenakalan, ya, kenakalan ndra'o sekolah. Kadang-kadang me lo da'ö, ya mungkin karena Bapak Layanti sibuk usaha segala macam. Kadang mewakili göi, mungkin ba wanema rapor ia ba sekolah, lima video da'ö. Ini betul-betul baik dan hikmah ini. Nah, börö da'ö, Dede. Na me no Dede ini tidak memikirkan. Tidak pernah memikirkan, dia disayangi sekali karena anak bungsu, anak paling terakhir. Ya, disayangi sama bapak, dimanja sama bapak, almarhum mama pada saat itu. Kemudian ada kakak lagi, ya, kakak juga sama-sama juga berprofesi sebagai anggota Polri, Polwan. Kemudian sama abang juga, ini abang ini Yaman di sini, hadir juga di sini, dan paman, paman-paman juga ada juga di rumah. Tentu na ba da'ö, Dede, kamu tidak memikirkan apa-apa. Mungkin egois pasti ada. Ya, dari segi berbicara, dari segi bersikap, bertindak, banyak. Banyak. Nah, oleh sebab itu, jangan lagi dibawa itu. Sekarang kalian bukan lagi satu, tetapi telah diberkati, sorry, bukan lagi dua, tetapi telah diberkati Tuhan menjadi satu. Si manö göi na khima Beti. Ya, pasti fabö'ö nakhi, nirugimö dania, pasti fabö'ö dengan kebiasaan selama ini. Me ohe sa mafa'ema da'ö, mamane wanguma'ö, harapannya, ta'ötö dania ba ginora andre, ena'ö tola sesuaikan dengan keluarga yang dituju. Kemudian yang kedua, perbaiki keadaan sekarang. Diperbaiki. Ya, apa yang kurang baik sebelumnya, perbaiki dulu, perbaiki semuanya. Dan yang ketiga, tataplah masa depan. Mungkin da'ö zi tola mafa'ema ira satuama, abö töra ma'andrö wa'ebolo dödö, ba fuli wa'owai ita fefu. Ya'ahowu! Ma'andrö saohagölö, ufanema'ö si fao mene-mene moroi khö zatuama Bapak Kapolsek Gunungsitoli Alua. Ena'ö tatohugö acarada, ya'ia da'ö huhuo moroi ba zalawa Dome. Khö zatuama Bapak Kepala Desa Tome, mabe'e ginötö. Ma'andrö saohagölö ginötö si no möi khöma, ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Salom. Tasuno Lowalangi, ta'andrö saohagölö khö-Nia, no Ibe'e khöda wa'abölö, irege ba zi ma'ökhö da'a no tola orahu, orudu ita, ya'ita si dua ngasi. He ira satuama sowatö, ba si wamondröi ya'aga tome si fao lala ba wu'usa. Ba döi pemerintah Desa Hiligowolo, kami mengucapkan selamat khö ndra akhima si darua niha. Selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia, selamat ribut rukun. Khö ama Pak Kepala Desa, no u'owai no bahwa ya'aga si ola-siola niha Pak Kades, ba no tola sa'ae khöda ba danö niha. Me no awai lala halöŵö he famarata, me no kami, ba mungkin dania ba zi ma'ökhö andre, no i'ohe mege satua mas sama'ema fede famaehagö moroi ba keluarga, bahwa mungkin so tölu-tölu omo dome. Ba secara adat mungkin mu'awai si ma'ökhö da'ö. Ba ma'andrö dania Pak Kades, ena'ö migönakhö ndra'aga ba wamahulima tobali daotu niha. Irege benar-benar ba wa'aurima dania khö ndra sibayada ba Hiligowolora. Somuso tödö ndra'aga Pak Kades, tera-tera Bapak Mayanti andre, ba keluarga besar, ba apalagi faigi abölö omuso dödö zatua ma fa'ama'otu, börö me warga desa Tölu Belukha ria göi, na mangawuli ndra'aga dania afönu fa'atoma daotu niha ba desa Hiligowolora. Jadi, lö andrö sa'ae nifa'emama ira satuama, sakali tö mahimbau ira satuama tome bahwa tetap motatau ita ba nahia, ya no labe'e khöda ya'ita ira satuada sohada. Ba da ta'ikuti acara andre dari awal pertengahan irugi awai dania. Irege da'ö zi tola mafa'ema, ma'andrö wa'ebolo dödö, na so wehedema si lö faudu ba dödö ndra satuama mafefu, ba ufuli uŵa'ö ita, Ya'ahowu. Salam. Ya, da'ö tatohugö, ya'ia da'ö arahan dan bimbingan moroi ba pemerintahan desa Tölu Belukha, da'e nifa'ema Bapak Kepala Desa. Khö satuama. Saohagölö ginötö si no labe'e khöma, föna lö mbawa agö sebab fehede mawai ba mafefu. Ya'ahowu. Salom. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö khö-Nia. Wa ba zi ma'ökhö andre tola mobubu ita si dombua banua. Walaupun wa fanufasatada ba di luar desa, desa Hilibowo maupun ba desa Tölu Belukha. Hadia da'ö me no so wasara dödö. Mungkin ya'ita kedua belah pihak, terutama da'e ira si fatalifusö, lö amati mala, andrö dania mungkin ba tola lau duge ita ba nahia. Ba wamalua lala halöŵö andre, pertama-tama mengucapkan selamat da'a ua khö kedua belah pihak orang tua. Hadia börö wa ma'ucapkan selamat pertama sibai da'e, wa malua lala halöŵö andre, artinya sebenarnya lala halöŵö andre kebahagiaan orang tua. Ini pertama, kebahagiaan orang tua ba nononia. Hadia da'ö, pertama, mege ira ua andre ibe sekolah. Kedua, ya ira andre mohalöŵö, no so lala halöŵö. Fagawai negeri nono matua, si manö göi nono alawe fagawai negeri. Dan terakhir lamane lafangowalu. Artinya kebahagiaan orang tua ba zi ma'ökhö andre sangat sempurna. Sempurna sekali. Artinya, fefu tahapan irege nono morani sukses. Nah, bakha ba da'ö mamane dödöma khö nonoma. Artinya nifalua zatua andre sungguh luar biasa. Kedua, mengucapkan selamat berbahagia kepada adik-adik kami yang membentuk keluarga baru ba zi ma'ökhö andre. Hadia da'ö, tanggung jawab orang tua khömi sa'ae, artinya alö sa'ae, tenga sa lö hadöi, tetapi biarkan ami sa'ae mandiri. Artinya mibentuk keluarga sa'ae, na lamane-mane ba khöda, tafosindro sa'ae nomoda. Itu dalam arti bahasa itu dalam arti tafosinu sebuah barobati. Börö me dua belah pihak ita, tome ba sowatö, isataigö wehedenia mege salawada moroi ba doho. Hewisa we'asora, hewisa we'atora, wa'atora. Mamane we'asomi andrö sa umur. Tes. Omuso dödöma, hadia börö wa omuso dödö? Tes, tes. Omuso dödöma, hadia da'ö secara pribadi ua, na ba hili bobo olahraga lamane sibayagu. Asli, ba da'ö moroi mamagu ba hili bobo olahraga. Nah, untuk mege hewisa we'asomi, artinya mamane dödöma, no tohare da'ö, ba lala zi mane-mane da'ö, lamane tohare do. Omuso dödöma da'ö, he. Osa si öfa sanema li, ba bozi fora ita ba nahia. Nah, hiza'i ba we'atomi, nahia andre, lo mege siwa wöla siwa li. Lö i'ila u'erai sibai, lö ni'erai ugö, tamane wi'i, ya'ita he niha tölu belukha, he niha hili bobo olora, ya'ita andre si möi bertamu wi ba da'a. Ia lö ni'eraima ami ba lö ni'erai. Tarorogö ita. Na ba mamane dödöma, na no itebönökhi niŵa'ö zatuada mege, wa so lala halöŵö safuria khöda lamane fangetu huhuo, ba yakin ndra'aga ba upenuhi ami da'ö ne, harus daotu ami mamane dödöma, lö amatimbara khöma, mafaogö khömi nono mbanuama. Hiza ya'i sambatögö möda ba da'ö ba Pak Kepala Desa, artinya ba wobentuk keluarga niha da'a. Artinya, ya'ira sa'ae sambua keluarga, tatu bisa ia ba keluarga orang tua. Si manö göi ndra'aga ba desa Tölu Belukha. Artinya, itulah salah satu tanda dania wa sara dödöda ba wobentuk keluarga Ramoda andre si so talu fönada. Hulö si mane da'ö ne, lö no sibai huhuoma, na so zabö, na so zi töra, manö sibai olo dödö, ba maduhu wehedema ba wa'ita mafefu. Ya'ahowu. Salom. Ba fatua lö tetohugö acara fangowai inönö fami'afo, danenögö lapersiapkö da'e ndra satuama nafo. Ba mafaigi ba fakhölöga, i'otarai föna andre tafuri, hulö no alayu-layu, dulu ada börö kipas andre. Jadi börö da'ö ma'andrö zi sambua tembang lagu da'e, moroi khö dalifusöma Pondang Harefa. Ma'andrö fasumange khö dalifusöma Pondang Harefa menyumbangkan tembang lagu. mege moroi ba zowatö, jadi bersiap-siap menyusul makaoni dania moroi ba dome. Iada'e wa tatohugö da'ö fangowai inönö fame'e afo. Jadi, da'e nidönia'ö Bapak Ama Bobi dan Bapak Ama Karlin. Jadi, börö me ba gedung andre so ita, ba famalua fangowai andre, fame'e afo, ma'andrö dania khöra satua ma sowatö, ira matua si oföna, tahalö nahiada ba da'e föna, tabaliskö ita hulö zi mane fodada andre, ba si manö göi satua ma moroi ba dome. Me no tohare domeda andre, lamane-mane ba genagola satua, imane dome si so ba lala ololona tua leo. Me no bakha amuata khöda ba laraga andre, me no gohua ba galasa. Tatu na fa'ora ita zi dua banua zi dua salawa. Ba so bakha wangowai si sambua taromali. Börö da'ö na sara dödöda ba omasiga marongo linia bisa tongo ba zowatö. Ada balik. Ba tamane ya. No sahara na programa si mane-mane da. Na no mada ho, mane ni faluara. Ya sara mo dödöda. Da lö fatiba sesa tödö. Bala, data apa fuli na maksudnya lö fatiba mana ini? Iya. Tamane salawata. Duhu wa na bakha tehögö teturia wa siwa bakha nganu'i nihösö fölo raya ba boto mazigö. Tamane miföna da'ö salawata. Dörömi me no aeku ita ba lala wa'aherömö andre. Hewisa ibakara falukha ia zi dua banua si dua salawa. Lamane atöwö dania siwa nganu'i taromali. Afeto aninake afoi ba lobati hadia siai bakha perezani ari kita. Duhu salawa. Börö da'ö so mena'ö wangowai sebua taromali na lö fatiba khömi. Andrö waligu salawata. Bisa jadi aku ba memahawi bahasa Madura, salawat. Nah, kita ya nama bahasa mane-mane, nah, orang yang kata zuwat ba to. Ba mane, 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 bala. Mane memahawi bahasa Madura, nasi bayang, si mana kita akan mau zuwat. Mamane ba mau, me no lala si no. Mamane ba mau, asara, gitu. Aduh, balik. Gago maceni le börö da'ö, tao wai domeda, ama tenga bö'öda. Gago ama pasti le tao wai domeda. Gago ama le tao wai domeda. Gago ama Bobi le tao wai domeda. Gago ama Dorti le tao wai domeda. Gago ama Jessica le tao wai domeda. Gago ama Asra le tao wai domeda. Ya'ita satua moroi ba Isara ba Lasu le tao wai domeda. Fefu ita sobatö le tao wai domeda, ba si tenga bö'öda. Salawa dome le no so ami. Uwu börö tanö moroi ba Jambi le no so ami. Salawa nu le no so ami. Tua moroi ba Tölu Belukar le no so ami. Ba Tölu Mama Yanti le no so ami. Satua Mama Oti le no so ami. Satua Mama Yeti le no so ami. Apa kepala desa le moroi ba dome no so ami. Itöröi fefu satua dome le no so ami. Ira para undangan le ba tara-tara göi no so ami. No so ami dome. Bapak Kemane. Tema Lenoso'ö. Satua ama ba da'ö Lenoso'ö. Tua ba ama Oti Lenoso'ami. Satua ama Jaya Lenoso'ami. Bapak Kepala Desa Lenoso'ami. Bapak Pendeta Lenoso'ami. Satua ama Umu Berdanö-danö moroi ba Zami Lenoso'ami. Ira tua ama moroi ba Tölu Belungka Noso'ami. Noso'ami tome. Bapak Kepala Desa Lenoso'ami. Bapak Pendeta Lenoso'ami. Para undangan Lenoso'ami. Imane Lenoso'ami. Bapak Tua Mama Yanti Noso'ami. Bapak Ama Jaya Noso'ö. Satua Mama Oti Noso'ö. Tome sato sibai Noso'ami. He. Lau, tanganö salawana. Me no aefa bakha ia wanguwai, lamane hadia bakha ia ba neke datoa ma, lamane fa me afu. Dörö bakha si mane me föna me afosu danö hulö niha me bohou bakha danö hulö sötö. Lamane oi bakha buyu gopoya sötang, oi bakha buyu gopoya sötö. Andrö bolehnya fasagöla ba natö bakha li rugi atau me dalu bola ya masalah wada. Eda lala me famaso töra. Dörö ime-ime la'ele bakha nasi ba wanadu tua. No bakha ofeta ira ba danö si fatötö wa'anakhe si fasulö bakha wa'adi. Dörö ba latanögö bakha danömö, dabo sininda bolana. Dari dania tedou na isa lawada he, lö möi iböbö duhe. Aleu ba wamaigi-maigi, aleu ba wamaya-maya. Andrö dania ba lö si polane utara wa khöma akho si lima endronga, akho si lima mata. Atö dania bakha köli-köli lima, bakha lö dua nifolagö makhömi ami to. Aya dania mai bolu dödö khömi na lö fatutu salawat. Andrö wali. Ba tamane ya dödö salawat. Fino mege ba lö hulö-hulö, ba lö tuno ma lö dema-dema, no me ba lö salawat dalu. Laya. Ba tuno mege danö ma dawo sini danö ma bino mege si manö ba masiri anak. Ba lö teto ia ba lö sehan. Andrö danö hulö-hulö lö dema-dema. Mamane ba mau le salawat. Pamanana tahu sini tahu bolara. Latana dana si ulwo. Lamane kitefu dana ia le tana wi salawat. Hana foto-foto rupaya satu, oh, rupaya sita. Ulwo wade kita liu salawat. Gago amaefele, tabe nafo amubago ba domeda. Gago amajenile, tabe nafo amubago ba domeda. Gago amapastile, tabe nafo amubago ba domeda, ba sedaböda. Gago amadortile, tabe nafo amubago ba domeda. Gago amabobi amasale, tabe nafo amubago ba domeda. Gago amajenile, tabe nafo amubago ba domeda. Amarobile, tabe nafo amubago ba domeda. no mifadagö khöma zumania afo si lima endronga, afo si lima tata. Ba mamane dödöma na maoso ndra'aga marugi ba mahalö ba mangana. Ba teko masih kölö ndra'aga mama'ö alai ena tolo me suki tolo ya. Börö si manö, kita na maoso ndra'aga böti ba bupati sigöu. Ba töra-töra manö, kita na ma'andrö lala wangera-ngera satuama moroi ba lala ba uwusi. Si manö kita na satuama moroi ba lala ba tuasi. Moroi ba lala Si manö ia magu Sibaya. Mungkin Sibayama moroi ba Jambi, dan ira tuama moroi ba Tölu Balukar. Ya, ena bua re si mao lafaehagö khöda ba. To. Ma, manö dödöma. Sumange ya de Fudegezana moroi ba Jobati. Börö zi manö salawada, na lamane ba ma ya de, da tapausa hudu, da hudu bua hudu, lala haliu, ba tatu, ira satuama dania, zamoma'ö khöma da. Ya, isa dania dödö, wa sara dödö ndra satuama moroi ba lala ba ufusa. Ya. Ba si manö ira satuama moroi ba lala dua, ya'aga dania moroi ba dome mamane wa mama'ö. Ya'ia da'ö. Hulö zi manö moroi khöma, le Sibaya. Lawa le, da'ö niŵa'ögu khö Nuhu, börö da'ö tanö. Umane ya'ia khöda lala hada andre. Ba me no labe'e afoda moroi ba zowatö. Ba ya'ita Sibaya, ba Hetua, ba ya'ia afoda. Ba imane khögu ba da'a Uwu, imane, ha sara dödöda wö. Ha tö manö khöda ira tomeda. Si sara tödö ita ba da'ö. Ba tamane le Sibaya. Mungkin börö me no ofeta ia ba guru ba sara dödö. Ba mamane dödöma, dania nasa mali. Na tenga li bakha ia ndra Sibayama, na tenga li ia ndra tua. Ba mamane dödöma, tamdana mafaehagö ndrege zi tolo. Ba si asara tödö dania ita. Satuama Bapa Mabohi le moroi khöu Bago Berzami. Satuama Bapa Majisika le moroi khöu Bago Abnafo Berzami. Amagu Salawa moroi ba Zowatö le moroi khöu Bago Abzami. Ira satuama Bapa Jeni le moroi khöu Zumange Berzami. Itörö ira satuama moroi ba Zowatö le moroi khömi Bago Awö, Bago Sioroi, dangami ya'ami Sowatö le. Itörö ira satuama ma'afefu le, hörö ma'otu zi tobali Sowatö moroi khömi Bago Abnafo Berzami. U'uber danö tanö le tatema Bago Abnafo Sioroi danga Sowatö. Itörö ira ono matua Nuhu le tatema Bago Abnafo Sioroi danga Sowatö. Ono matua Nuhu le tatema Bago Abnafo Sioroi danga Sowatö. Tuama le tatema Bago Abnafo Sioroi danga Sowatö. Itörö ira u'uber danö tanö le tatema Bago Abnafo Sioroi danga Sowatö. Salawama le ya'ia nafoda sioroi danga Sowatö. Bapa Pendeta le ya'ia nafoda sioroi danga Sowatö. Bapa Marifo le tatema Bago Abnafo sioroi danga Sowatö. Bapa Marikia Masuku le tatema Bago Abnafo sioroi danga Sowatö. Satuama Bapa Maoti le tatema Bago Abnafo sioroi danga Sowatö. Bapa Maoti le tatema Bago Abnafo sioroi danga Sowatö. Itörö ya'ita tome le tatema Bago Abnafo sioroi danga Sowatö. Haogö, ai baba mugö ba sanema afo hao, hao. Ae, mana mite, mana mone. Si, moroi ba danga. Azo, atö, mama, baia. Fo, manö, wa, Ae, andrö sibai manö sumange. Si lagai andrö sibai lö. Afomi bohou sibai wö. Fönami ba me tebuami. Aninaya mamola. Asi siwa nidanö. Ilalö siwa hoho'i, talui isa watiho, ho nasi balö sa'aema, uli andrö bologö, dödömi fefu domesa, ngodasi hekele. Wa balo tane manafo. Si lagai bono dadanga. Zo watö bate wai a. Ho manö afo si siwa. Ae namo-namo balikhi, si lagai ba namona, mogo asi lö lokha, ae lö so börö wa'aila, ba zato hekenile. Haya, falölö so wanuaka, si lagai falölö so watö auli fasiwa, boratö ba ganotuawa, alö baturiawö, ngögö ba zi fasui ba noa. Ae duhu no mananö tabu'o, si lagai no mananöta, wo si balö fakhamö. Mo gasi no itörö sima, tua nai ata tabulu. O köli ate upadöga, si gasi ekelile. Ba tamane le sawa. Ona talau ya ba börö na fete le ba lala alu si ba mane-mane. Ba patuhu manö dödöma, mane ba ma sia ami ami sobat. Ba sia laga ya ga pemirsa ba dalam bola ya. Mamane ba ma Asa bali ba mabe'e zi tobali hari ini ya. Sobat. Mata do bata dengan ini salah. Ba, salah kita malawa, sobat. Ba. Boleh pergi dalam dengan. Ba, ini kan salah. Ba, tibakan ya, salah. Haogö, wanuhugö ba baru si sabua hulö. Ita ba nahia andre, ba töra-töra tomema, ba na lö hede dödöda khö nawöda, ba hulö na so gamulo dödöda khö nawöda. Ba omasi mena ndra'aga, na ma'owai ami na lö fatiba khömi. Ambil video. Kan udah jalan. Da'agu ina Pasti, ina Bobi, ina Jessica, ta'owai domeda. Mamagu, akhigu Tumu, da'agu ina Asra, ta'owai domeda. Da'agu ya'ugö ta'owai domeda. Fefu ya'ita sowatö si lö atoto ta'owai domeda, he. Ba lau khöra tomema, ba ma'owai ami khö, ba mibologologö dödömi khöma ba dania he, lö ma'ila hadia döi nonomi ba tötöra döi ba Basalawa. Ga, mafatö ma'ina Feni me no so'ö. Inagu ina Gabute me no so'ö. Fa'uwusa me no so'ö. Ga'agu ina Yeti, ina Puji no so ami e. Fefu dome sato sibai me no so ami he. Ga'agu ina Gabute me no so'ö. Ono ma ina Feni me no so'ö. Ono ma ina Yeti, ina Puji me no so ami. Ono ma ina Sea me no so'ö. Ono ma ina Ica, ina Zaya me no so'ö. Bonita me no so'ö. Fa'ada me no so ami. Fefu nono alawe dome me no so ami he. Papa Tama me no so'ö. Ira alawe dome me no so ami. Laura me no so ami. No so ami. Ga.